Ah, kel-li tanbê sta. Kel karu li ka sta mal? Kel karu li ka sta mal? Kel-li sin? É kel burmedju ki sta viradu la. Djo kel burmedju ma ke vira la. Burmedju ma ke vira la. Karu sta ta bai na txeia, pesoal. Karu sta bai na txeia. É, karu sta ta bai na txeia. Kal ki sta ben? Abo kel-la dja bate na kel-la, ma. Ave. Karu sta bate na kunpanheru. Karu sta ta bate na kunpanheru, pesoal. Karu sta ta bate na kunpanheru, olha lá. Cheia, cheia, sta ta faze cheio altu. Ave. Kaza ta bate na kunpanheru. Nunka ka kontiseba, nunka kontiseba isu na Tarrafal. Grave, grave. Karu sa ta bate na kunpanheru. Awa tinha previsão. Nau? Karu dja bate na kunpanheru, dja bai na txeia. Un dja bai. Aham. Kal é? Kel-la dja ka bate na kunpanheru tudu. La sta un ki é ba baxu la. Oh, mas de fica para para o olha se sim, isso é tudo força rabo. Lá se senhor bem complicado, rapaz. O carro só tá bem de farinha. Aquela, aquela bate naquele, aquele bate naquele. Ele é onde ali? Tá fazendo onde, é? Acima que está algum lixo ali, se sentir em banca. Manu txoma-m pa N ben pamodi. Tá grave, eu. Sou o boi vai na che. É caro eu Tá cansado com o Antônio? Tá cansado com o Antônio? Cara vai na che lá. Tá cansado com o Antônio? Olha licença onde? Cara vai na che. Não, onde está? Aquela azul lá. Não tem cara aí, tá? Você sabe disso que eu falo ali? Desculpa, não sabia que era. Tudo bem? Ele nunca goiaba na tração. Oi, carro que ele mosta. Oi, aquele carro azul lá, ó, vai na cheia lá. Oi, aquele carro vermelho, vermelho que vira, carro vermelho, vai na cheia que vira, você vai ver. Olha. Hã? Está mais alto, Ah. Não, essa tá sujo, mano. Não, está mais alto, duríssimo. Está mais alto, o galho é pularia, duríssimo. Ah. Cara, que fantasma. Daí lá aquele maru lá mosta lá. Agora está mais alto, já não dá. Vento de hoje que tá. Mora em que casa bate, não tem carro, tipo água dentro. Mora aqui dentro, é? Na loja? Agora você sai agora você Lá nesse casa água dentro, né? Tipo, nesse naquela casa ali na de Lucas. Senhora, senhora, senhora. Nós não comemos quanto água, né? Casa água dentro. Eu não quero mais lugar que eu água. Tem 2 horas que chove. A boca tem que ir lá num pão, menino. A bolha vai ter num pão aí. Tá, né, John? Caro até vai imaginar alguém. Estava ali, não. Karu presidenti ki sta la. Era pa que passa, né? Kata pa lá. Kata pa baixo? Passa ali boa praça. A mim? A mim kata vai ser. Talvez por isso não é, é lixo que está vendo, às vezes tá vidro, tudo que está lá. Tem carro trancado na companhia. Quer dizer que meu bem está tranca nesse. Olha, licença para trancar. Agora você vê motor golpe, bem de depois. Mas motor bem de depois. Ah, ok. Eu em frente. Ah, já, porque tem resgate. Era para sim também, né? Já, agora. Bom, imagina a cara que estava lá assim aquela hora. Você deixava lá. Que médico? Um serlete moderno, na frente aquele coisa de tridente. Ah, já. Infelizmente, aquela hora que passou. Eu vou muito você, você trata de lá. Está ali, Tá fazendo live. Já. Já acaba tendo companheiro. Não, parece. É para uma cascarla. Mas fica cascar tem filtro baixo. A água tem, o carro tem filtro baixo, é chupa, é chupa água aqui. Tem filtro riba. Casar tem chupa filtro. Casar tem bem assim, vai para casa. Também está aqui, também igreja. Pessoal, ainda sobre estrago nunca pode falar nada, mas alguns carros, mora aquele que está ali sem as três ali, eles batem no companheiro. Tem um carro que vai na, na cheia lá, já tranca lá. Tem um carro primeiro também que bate no outro carro lá. E a água só está subir alto, que ele nunca não conhece na Tarrafal, se na curto tempo, assim, para não falar noite. É coisa novidade para nós ali. Bate, então, certamente que as casas, zona baixa, a água tem fio, tem entra para a porta, tem entra para casa. Então, esse é cheio alto. Então, ele até entra naquelas casas. Ah, também. Estamos seguros, cara. Estamos seguros, cara. Sim. Essa zona você nunca sabe falar, mas só que ali no centro, que não está num evento ali, ah, não está só isso, ok? É bombeiro lá também. Bombeiros. Fazer, acho que é fazer resgate na casa de alguns alguém que está com algum problema. São menina, mas já de fazer alguns resgate na casa de alguém. Bombeiro, espaço de grupos. Eu queria dizer, eu queria trocar ali lá. Ah. Pessoal também? E a luz é bem baixo. Está mais alto. Bem baixo, a água está mais alto na minha casa. Aqui embaixo, embaixo, um pouquinho. Ah. Vai, também está 30 atrás. Verdade, mano. Isso agora é lixo. Bombeiro. Chuveiro que ele não ganhava de mangue. Não, mano. Vamos querer primeiro mesmo. Primeiro sabe, né? Ponta negócio atrás alguém dentro de casa, está apontado. Esse passa com dois alguém na cara ali. Cuidado, meninos, cuidado. E... Uau, que você não de novo. Que você guarda que você só pelo. Caro, você também? Imagina ali. Ainda tudo que as casas, ele mora que as zonas baixas, tudo que as casas ali, a água tem filtro certamente, entra, tá assim, pra fora. Ta bai.